Welcome, mga kasuki, sa Jadoy Vlog. So kay sige man ulan-ulan, mga kasuki, no? Pila na ka days sige ulan kay may bagyo man gani, no, mga kasuki. So nagdesisyon ako, mga kasuki, nga washingan or ipa-washing ang akon nga motor diri sa car wash, mga kasuki. Diri lang sa unahan sang Dragon, mga kasuki. Nagpa-car wash ako, mga kasuki, para man maging limpyo ang aton nga motor, mga kasuki. Kay syempre, amo ni aton partner, mga kasuki, no, sa adlaw-adlaw nga gabiyahe kita palakat sa aton nga obra, mga kasuki. Kaya gipa-washingan ta man, mga kasuki, para syempre, para magnami man tan-awon, limpyo ang aton nga body, mga kasuki. So, habang ginahulat ta, mga kasuki, no, diri anay ko sa area nga nagpalamig kay may waiting area man sila, mga kasuki, naka-aircon pa yun, mga kasuki. Kag adi amo ni, mga kasuki, okay, tapos na siya ginawashingan, gina-blower na lang siya, mga kasuki, sang wax para magkintab-kintab man, mga kasuki, ang aton nga body, mga kasuki. Tapos after siya, mga kasuki, no, naglakat ako, mga kasuki, sa barbero, mga kasuki, kag nagpagunting ako, mga kasuki, kay ang aton buhok nga perti na kahaba, mga kasuki. Ari si madam, mga kasuki, kay sige man siya tawag sa akon, no, kung diin na daw ako. Hambae ko, ari ko diri sa lodge, naglakat ko diri, magi-meet up, joke-joke lang, mga kasuki. Pero ari diri sa waiting area, mga kasuki. O, patapos naman ang aton nga washing, mga kasuki, no? So, ari na ako diri, mga kasuki, sa barbero, kag nagpagunting ako, mga kasuki. Ay, abaw, ang hambal ko, ano lang, giimo niya tana nga 1 inch, 1 inch ang akon nga buhok, mga kasuki. Ti daw nag-ano na tana ako, ito estudyante na takon siya sang criminology, mga kasuki. Tan-awa niyo bala, mga kasuki, ang akon nga gunting, o. Daw ma-apply takon sang criminology sini, sang, ano, daw intern takon nga criminology sini, mga kasuki, o. Pero okay lang, mga kasuki, kay choy-choy man, mga kasuki.